Kita sepakati dulu bahwa hujan itu adalah waktu terbaik untuk berdoa. Setelah kemarau panjang, hujan bukan cuma menyejukkan bumi, tapi juga menyejukkan hati. Doa itu bukan cuma harap, tapi juga takut. Ar-roja wal khauf. Takut kalau yang kita minta ternyata bukan yang terbaik untuk kita. Kita sering meminta, tapi lupa berterima kasih. Padahal Allah sendiri mengatakan bahwa kalau engkau bersyukur, nikmat itu ditambah. Maka dari itu, kalau hujan turun, luluhkan hatimu, buang segala dendam, menangislah kalau perlu. Karena hujan bagi tiap orang memiliki arti. Dan hari ini, apa arti hujan buat dirimu?